Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сирин тимир суоллара хампаанньа өҥөтүнэн ааспыт сылга 465 тыһыынча киһи туһаммыт. Пассажир ахсаана элбии турар. Бүгүн тэрилтэ акционердар иннигэр үлэтин отчуоттаата. Өлүөнэ күргэтин тутууга оҥоһуллубут үлэ 20 миллиард солкуобайы куоһарда. Арктикатааҕы агротехнология университетыгар бу сыллааҕы үөрэххэ туттарсыы хампаанньата саҕаланна. Дыгын оонньууларыгар диэри икки хонук хаалла. Бүгүн үс сүүмэр түмүгүнэн финал чааһыгар ааспыт 16 боотур сэрэбиэйи тарта. Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр тырахтарыыс уолаттар бу модьу техникэни салайар сатабылларын көрдөрөн түөрт түһүмэхтээх күрэҕи аастылар. Якутлесресурс тэрилтэ үлэһиттэрэ ойуур баһаарыгар суһаллык дьаһанар туһуттан тиһиктээх үлэни ыыталлар. Баһаартан сэрэхтээх буолуу кэмэ саҕаланыаҕыттан бүгүҥҥү күн туругунан тэрилтэ подразделениелара сүүрбэ ойуур баһаарын умуруордулар. Бу ыксаллаах балаһыанньаны кэтээн көрүү, мобильнай бөлөхтөрү кэмигэр тириэрдии уонна диспетчерскэй сулууспалары кытта көдьүүстээх хардарыта үлэ түмүгэр ситиһилиннэ. Якутлесресурс тэрилтэ үлэһиттэрэ сиринэн үлэни таһынан салгынынан сырыыга уонна ойуур баһаарын умуруорууга атын баһаарынай холбоһуктары кытта тэҥҥэ сылдьаллар. Тэрилтэ исписэлиистэрэ холбоһуктаах бөлөхтөргө киирсэн, баһаарынай күүстэри көһөрүүнү хааччыйаллар уонна авиация подразделениеларыгар баһаары бохсууга өйөбүлү оҥороллор. Тэрилтэ ойуур баһаарын балаһыанньатын суукканы эргиччи кэтиир. Өлүөнэ күргэтин тутууга оҥоһуллубут үлэ 20 миллиард солкуобайы куоһарда. Бу туһунан тутуу дириэктэрэ Антон Крупнов федеральнай иһитиннэрэр-сырдатар эйгэ үлэһиттэригэр эттэ. Бүгүн суруналыыстарга национальнай барыллар чэрчитинэн тутуллар эбийиэктэри көрдөрдүлэр. Ол иһигэр ВИЗ бөлөх бырайыактарын эмиэ билиһиннэрдилэр. Санатар буоллахха, бэс ыйын саҕатыгар өрүс сүнньүгэр бастакы коффердамы түһэрбиттэрэ. ВИЗ бөлөх корпоративнай коммуникацияҕа департаменын салайааччыта Сергей Козловскай Муоста Дьокуускайы федеральнай суолу-ииһи кытта ситимниэ уонна логистика саҥа хайысхаларын арыйыа диэн бэлиэтээтэ. Саха сирин тимир суоллара акционердар иннигэр үлэтин отчуоттаата. Ааспыт сылга хампаанньа өҥөтүнэн 465 тыһыынча киһи туһаммыт. Пассажир ахсаана элбии турар. Онуоха киирии харчы улахан аҥара таһаҕас таһыытыттан киирдэ. Манна былаан төһө да туолбатар, хампаанньа салалтата итиннэ таас чоҕу хостооһун түһүүтэ сабыдыаллаата диир. Оттон ааспыт сыллааҕы ситиһиилэри этэр буоллахха, Минскэй куоратыгар компания бэрэстэбиитэлистибэтэ арылынна, онон аны табаары Беларусьтан быһаччы Саха сиригэр тириэрдэр буоллулар. Ааспыт 2025 сыл түмүгүнэн общество ситиһиилээхтик түмүктээтэ диэхпитин баҕарабын. Төһө да ыарахан кэм буоллар, урукку көрдөрүүлэртэн туох да түһүү суох улахан. Бу чох тиэйэһинтэн сылтаан кыра груз тиэйэһинигэр түһүү бар. Оттон пассажир тиэйэһинигэр ааспыт сылга көрдөрүү сылтан сыл улаатан иһэр. Инбэлииттэри кэлим реабилитациялыыр өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай чэбдигирдэр киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр медицина уонна психология көмөтүн оҥорор. Күн бүгүн маннык өҥөнөн 637 байыас уонна 681 кинилэр чугас дьоно туһанналар. Киин исписэлиистэрэ биэдэмистибэлэри кытта иһитиннэрэр, сырдатар үлэни ыыталлар, консультация биэрэллэр. Онуоха номнуо кэккэ министиэристибэни уонна тэрилтэни кытта 130-тан тахса көрсүһүү тэрилиннэ. Ыччат күнүн чэрчитинэн СПИДи утары охсуһуу уонна сэрэтии киинэ нэһилиэнньэҕэ босхо аахсыйаны ыытта. Култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар баҕалаах дьон хаан аналиһын туттарда. Кинилэр түмүктэрин 15 мүнүүтэнэн ыллылар. Уопсайа сыстыганнаах биэс ыарыыга тест бэрэбиэркэтэ оҥоһулунна. Маннык ыарыылары эрдэттэн булан, эмтээһини кэмигэр саҕалыырга уонна ыарыһах чугас дьонун туругар суолталаах тэрээһин буолар. Инфекционнай ыарыы тарҕаныытын аччатарга биһиги киммит араас тарааһыннаах мероприятиелары ыытабыт. Ол курдук биһиги отделбыт, отдел профилактики, куорат киин площадкаларыгар тахаммыт, маннык нэһилиэнньэҕэ биһиги экспресс-тестирование оҥоробут. Мантайбытыгар буллаҕына биһиги 15 мүнүүтэ түмүгүнэн гепатит Б, С, ВИЧ, сифилис, туберкулез анализтарга түмүктэрин билиэхтэрин сөп. Республика араас районнарын кэрийэммит биһиги эмиэ маннык информационнай үлэни ыытабыт. Ол курдук Күрбэй сылтан биһиги активно районнарга сылдьан аҕалаатыбыт. Арктикатааҕы агротехнология университетыгар бу сыллааҕы үөрэххэ туттарсыы хампаанньата саҕаланна. Быйыл туттарсааччыларга күнүскү, кэтэхтэн уонна булкаас үөрэх баар. Тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар охрана лесов от пожаров диэн кэскиллээх хайысха аһыллыбыт, ону тэҥэ зоотехния диэн хайысха икки квалификациялаах буолар. Докумуоннары үөрэх кыһатыгар тиийэн туттарыахха сөп, эбэтэр судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө уонна почтанан ыытыахха эмиэ сөп. Оттон целевой квотаҕа 135 миэстэ арыллыбыт. Сыл аайы быраабыла саҥардыллар. Орто анал үөрэҕи бүтэрбит оҕолор үрдүк үөрэххэ туттарсар буоллахтарына, биһиэхэ кэллэхтэринэ соответствие профиля диэн киирдэ. Ити быйылгы ирдэбил. Ол онон биһиги кини биһиги үөрэхпитигэр үрдүк үөрэхпитигэр сөп түбэһэр буоллаҕына, ону хамыыһыйа тэрилтэн суоттаан, анализтаан, учуоттаан, сирдээн, сүбэлээн биэрэр. Саха сирин бастыҥ механизатордара идэ күрэҕэр күөн көрсөллөр. Дьокуускайга идэҕэ бастыҥ бүтүн Арассыыйатааҕы куонкурус эрэгийиэннээҕи түһүмэҕэ ыытылынна. Диана Антонова сиһилии кэпсиир. Кыттааччылар техниканы өрөмүөннүүргэ уонна анал тэриллэри туттарга сатабылларын көхтөөхтүк көрдөрөллөр. Бары уопуттаах үлэһиттэр кинилэртэн биирдэстэрэ Александр Атласов сирин үөлсүтүү уонна ууннан хааччыйыы управлениетын слесаря. Кини 16 сылын идэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир. Самый сложный это пилотирование киэнэ. Орохторо так техника өттүн билэбин. Компьютерное программирование ол иһин түттүө булан улахан сыһыаным суох. Итиэннэ Хаҥалас улууһуттан Хачыкаат тэрилтэтин үлэһиттэрэ Семен Татаринов уонна Дамир Дмитриев кытыннылар. Бу күрэх өрөспүүбүлүкэҕэ бастакыннан ыытыллар буолан, үс кыттааччыны хомуйда. Федеральнай ирдэбилгэ тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн механизатор буолуохтаах. Ол иһин ол хайысхатынан бу модуллара, барыта заданиелара ол өттүнэн. Хаҕалаһыҥҥа механавар ордук курдук, уонна Аныгыскы это эһиилги таһылга элбэхтэрэ дьаһаныбыт. Идэҕэ бастыҥ күрэх Арассыыйа Бэрэсидьиэнин көҕүлээһининэн каадырдан национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Тосхол дьон идэтин таһымын үрдэтиигэ уонна исписэлиистэри бииргэ түмүүгэ улахан төһүү буолар. Бэйэлэрин тестированиеларын хайдах ааспыттарынан, бүгүҥҥү бүгүҥҥү хайдах бэйэлэрин көрдөрө сылдьаллара, ремонт хайдах оҥороллорун, навесное оборудованиены хайдах дьаһаналларын Көдүрүүлэрэ куһаҕана суох, бэйэ-бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэрин кытта конкуренциялара олоҕу бэйэ-бэйэлэриттэн улахан хаалыылара суох. Саха сирин кыайыылааҕа бүтүн Арассыыйатааҕы түһүмэҕэр Тамбов уобалаһыгар дойдутун чиэһин көмүскүөҕэ. Түмүктүүр күрэх балаҕан ыйын 29 күнүгэр саҕаланыаҕа. Диана Антонова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Точка будущего бөдөҥ үөрэх комплекса үлэҕэ киирэрэ чугаһаата. Манна бу сыл балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 200 оҕону батарар уһуйаан уонна 804 миэстэлээх оскуола аанын арыйыы. Бастакы үөрэх дьылыгар үһүттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолорго бөлөхтөр үлэлиэхтэрэ. Итиэннэ бастакыттан ахсыска диэри иккилии кылаас арыллыа. Алын сүһүөххэ биир кылааска сүүрбэлии үөрэнээччи киириэ, орто бөлөххө сүүрбэ түөттүү. Комплекска үөрэнэр корпустар, бассейннаах спортивнай киин, лабораториялар, эбии дьарыкканаллаах былаһааккалар баар буолуохтара. Бырайыагы «Новый дом» диэн аһымал пуондата олоххо киллэрэр. Быйыл биһи оскуолабытыгар 500-тэн тахха оҕону ылабыт. Онно садига ааҕан турдаххына, уопсайа оскуолабыт тыһыынчаттан тахха оҕо аналлан турар. Бу оскуола Иркутскайтан бу биһи модельнайын ыламмыт систиэмэтин образование киэнин олоххо киллэрэр, гынан баран сахалыы тыыммытын, сахалыы санаабытын эмиэ көрөргүтүн курдук истиэнэ удьуортан хаҕалаан, саха тылын үөрэтиитигэр дылы, саха көрүҥүн культуратыгар даҕаны уонна спортугар даҕаны барытыгар киллэрэбит диэн баҕа санаалаахпыт. Ыччат күнүн көрсө киин куоракка бэстибээл саҕаланна. Култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар патриотическай, култуурунай уонна спортивнай былаһааккалар тэрилиннилэр. Манна ыччаттар письмо солдату аахсыйаҕа кыттыстылар. Анал байыаннай дьайыы байыастарыгар харысхал оҥорууга маастар-кылааска сырыттылар. Саха сирин норуоттарын быыстапката ордук болҕомтону тарта. Манна кэлбит дьон өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун төрүт үгэстэрин, култууратын билистилэр. Ону таһынан тэрээһин чэрчитинэн «Работай в Якутии» диэн үлэ дьаарбаҥката тардылынна. Бу маннык тэрээһиннэр ыыталлар олус үчүгэй. Тэрээһин бу уонна мастер-класстан эрэ буолбакка, ол курдук бу биһиги анал байыаннай дьиэгэ сылдьыбыт уолаттарбыт бэтэрээннэрбин кытта кэпсэтиилэр буоллулар. Ол курдук оттон инник туох патриотическай иитии, культурнай сайдыы туһугар оттон маннык тэрээһин ыыталлара уонна ыччаттарбытын төһө кыалларынан маннык түмэрбит олус наадалаах диэн. Нам улууһун Зинаида Тихонова аатынан оҕо түөлбэтэ үгүс грант кыайыылааҕа. Быйыл икки бириэмийэни ылан, үлэ хайысхата өссө кэҥээтэ. Бу сайын түөлбэ оҕо сайдар киинин иһинэн үлэ лааҕырыгар биэһин үөрэнээччи хабыллан, уһуйулла сылдьар. Улууска биир биллэр уонна биһирэнэр оҕо эйгэтин үлэтин Ньургуяна Романова кэпсиир. Түөлбэ оҕо сайдар киинэ үгүс көлүөнэ олоҕун сирдээбит сырдык кыһа буолар. Кыһыҥҥы өттүгэр оҕолор үөрэх-билии кылаатын сомсор буоллахтарына, сайынын үлэҕэ уһуйуллаллар. Манна грант көмөтүнэн олоххо киирбит экологическай туһаайыылаах дьоҕус паарка үлэлиир. Тиэргэн иһинээҕи тутуу, усулуобуйа барыта граннар үптэринэн оҥоһуллубута. Оттон Сайдыс лааҕыр оҕолоро этэрээттэринэн арахсан дьарыктаналлара, оонньууллара да күөмчүлэммэт. Эдэр фермердэр куруолу киитэллэр, оҕуруот аһын, үүнээйини олордоллор. Күһүн оҕоруоппут аһын биһиги атылыыбыт уонна түөлбэҕэ хааларабыт. Соторутааҕыта бу тиэргэҥҥэ саҥа балаҕан тутуллан, норуот уус-уран айымньытын дьарыга манна ыытыллар. Балаҕан эмиэ грант көмөтүнэн олоххо киирбитэ. Дьырылы фольклор куруһуогун оҕолоро өрөспүүбүлүкэ норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыттыылаахтара уонна кыайыылаахтара. Оттон кыраайы үөрэтэр хайысхалаах көрдөөһүн этэрээккэ сылдьар оҕолор төрөөбүт дойду историятын, культуратын, үгэһин иҥэринэллэр, айылҕаны кэтииллэр, чинчийэр үөрэҕи сайыннараллар. Экскурсияларга сылдьан хомуйбут материалларынан оҕолор түөлбэ түмэлин хаҥаталлар. Бэҕэһээ биһиги Максим Кирович Амосов музейыгар сылдьыбыт. Итиннэ самолет мотора баар этэ, печаттыыр массыына баар этэ. Максим Кирович Амосов сэттэ тыл билэр. Максим Кирович Амосов элбэх кинигэ оҥорбут. Манна хас биирдии үөрэнээччи сөбүлүүр дьарыктаах. Быйылгыттан эрэл этэрээт арыллан улахан кылаас үөрэнээччилэрэ араас маршрутунан велопробегтары оҥордулар. Аспыт неделя Никольскай музейтыгар сылдьыбыппыт. Илья Егорович Винокуров быйыл юбилейный сыла буолан биһиги сарсын сарсын велосипедынан хатын Арынскай музейтыгар барахтаахпыт. Туохха барытыгар көхтөөх кыттааччы, чинчийээччи, саҥаны арыйааччы оҕолор күҥҥэ үстэ тотоойутук аһыыллар. Дьокуускайтан, Владивостоктан тиийэ кэлэр оҕолор лааҕыры олус сөбүлүүллэр. Тут вкусно кормят, мне очень нравится. Я хожу сюда уже третий год, потому что мне все нравится. Мы садим цветы, ухаживаем за кроликами. Ну, каждый день почти мероприятия какие-то. Оҕо эйгэтин түөлбэтэ улууска баар эбии үөрэх тэрилтэлэриттэн бастакынан бизнес-инкубатор оскуолатын арыйбыта. Үөрэнээччилэр үп-харчы эргииригэр эмиэ толорутук быһаарсаллар, атыы-эргиэн дьаарбаҥкаларыгар оҥоһуктарын батараллар. Ити курдук бу дьиэҕэ-уокка саҥа сүүрээн, Оҕону үөрэтиигэ-иитиигэ саҥалыы сыһыан бииртэн биир киирэн иһэр. Этэргэ дылы, уопуттаах иитээччилэри кытта бириэмэ көлөһөтө иннин диэки эрэллээхтик хардыылыыр. Ньургуйаана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Розовая чайка диэн үһүс норуоттар икки ардыларынааҕы эдэр толорооччулар аһаҕас куонкурустара Дьокуускайга салҕанар. Бүгүн дьүүллүүр сүбэ нуучча народнай үстүрүмүөнэ диэн номинацияҕа нүөмэрдэри сыаналаата. Программаҕа барыта тоҕус номинация баар, фортепианоттан саҕалаан хор ырыатыгар тиийэ. Күрэхтэһии биэһиттэн 24-үгэр диэри саастаах 1700-тэн тахса кыттааччыны түмтэ. Кинилэр Саха сирин 21 оройуонуттан кэлэн бастыҥы быһаарсаллар. Оттон Арассыыйа аҕыс эрэгийиэниттэн, ону ааһан Монголияттан, Казахстантан уонна Индияттан эдэр музыканнар уонна үҥкүүһүттэр куйаар ситиминэн эмиэ кытталлар. Сарсын номинацияларынан маастар-кылаастар уонна төгүрүк остуоллар буолуохтара, онтон эбиэттэн киэһэ кыайыылаахтар ааттара биллиэ. Саха норуотун уус-уран айымньытын көҕүлүүр, ону өрө тутар оһуокайдьыттар, тойуксуттар ааттаас күрэхтэрэ Сунтаарга тэриллэр тоҕус оһуордаах түһүлгэ буолар. Тускулана Горохова Кобельянова сиһилии билиһиннэрэр. Сунтаар ыһыаҕын быйылгы сүрүн тэрээһинэ Киэргэлэ тоҕус оһуордаах түһүлгэ. Бу манна Кыыл Уолун аатын, айар үлэтин, айымньытын үйэтитэн сахалыы ырыа-тойук, үҥкүү-битии, уус-уран ааҕыы, төрүт дорҕоон, олоҥхо, уус-уран оҥоһук барыта тоҕус көрүҥҥэ бастыҥнар быһаарыллаллар. Бу иннигэр тэрээһин муус устар тохсус Сибиэрэп күнүгэр ыытыллар буоллаҕына, быйыл Сунтаар улууһа сурукка-бичиккэ киирбитэ 225 сылынан ытык күҥҥэ туһаайыллан ыытылынна. Бу улуустартан кэлбиттэрин аһа үөрдүбүт. Ол курдук биһиги түһүлгэбитигэр бу икки Дьокуускайтан уонна ити Үөһээ Бүлүүттэн кыттааччылардаахпыт. Вот ото тоҕус сиринэн, тоҕус түһүлгэннэн ыытылла турар бүгүн. Быйылгы күрэскэ уопсай 600 киһи кыттыыны ылла. Эҥээр балаҕаҥҥа уус-уран ааҕыы, алгыс ураһатыгар тойук, тойон түһүлгэ оһуохай, балаҕаҥҥа олоҥхо, дорҕооҥҥо саха үҥкүүтэ, урамньы оскуолатыгар төрүт дорҕоон, уустар түһүлгэлэригэр уран уус кэрэ көстүүтэ. Бу Хунтаар ыһыаҕын тыына отой атын. Хаама хөбүлүүрүм диэн то күн көрсүүтэ. Күн көрсүүтэ. Мин ол алгыһы олох ыла кэллим диимнэ. Бу бэйэм үҥкүүлэрим хайылык уонна алгыс. Онтон бу атын кыргыттар күн бытархайа индия курдук үҥкүүлэргэ кытталлар. Уонна үһүс сылбыт кытта сылдьабыт диэбит курдук. Уонна үс сыл ааста күн тахсыыта баар буолбута. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ биир умсугутуулаах күрэһэ ымыылаах кыптый диэн буолла. Ол курдук бэрт бу маннык мандардаах уонна сытыы хайдах кырыйарын көрөн-истэн бу дьүүллүүр сүбэ сүбэлэһэ олорорун көрөҕүт. Уран уус түһүлгэтигэр Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕин кытта быйыл бастакытын тэриллэр ымыылаах кыптый күрэһэ ыытылынна. Манна уопсай аҕыс киһи иискэ туттуллар кыптыйдары уһанан киэҥ көрүүгэ туруорда. Хака кыптыйын уратыта диэн бу маннык үөстээх буолар. Быһаҕы үөһэн курдук. Тоҕо диэтэххэ бу кытаанахха уонна улахан массивнай туохтары материалы кырыйарга манна воздушная прослойка үөскүүр. Манан диэн эттэххэ, Саха сиригэр спорду өйөөн үлүгэрдээх үптээх күрэстэр тэриллэр буоллахтарына, тоҕус оһуордаах түһүлгэ бэйи култуурабытын, кылаахтаах ырыабытын, дириҥ ис хоойдоох айымньыбытын илдьэ сылдьааччылары өйүүр сыаллаах. Бу ис куппутун бэйэбит урукку өбүгэлэрбит туох баар кэрэлэрин, үчүгэйдэрин туһанан көмүскэниэхпитин наада. Ити көмүскэлгэ наада. Тоyохкынан кытаанах, ыраас, үчүгэй ис туруктаах киһи норуот туха тохотторбот уонна инникитигэр буоллаҕынан хайдыы хуолугар тебуйу хачып чаллага тахарга бигэ үктэл уонна эрэл буолар. Күрэс түмүгүнэн көрүҥ аайы бастыҥнар бэлиэтэнэн Добун түһүлгэҕэ Кыыл Уолун үөһэттэн анаабыт кылаан кыайыылаахтара билиннилэр. Ол курдук, улахан дьоҥҥо Киристээхтэн Наталья Усова, Сунтаартан Кыталык ырыа бөлөҕө 225 тыһыынча холкуой, оҕолорго Кутанаттан Туйгун Гоголев, Сунтаартан Тыл умсулҕана бөлөх 125 тыһыынча холкуойунан биһирэннилэр. Тускулаана Горохова, Кабельян Ордемир Сергеев, Сунтаар. Охсанан ытыыга Россия чемпионатыгар барарга өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатыгар экипировканы туттардылар. Спортсменнарга бэриллибит кэмпилиэккэ футболка уонна Саха сирин национальнай уратытын көрдөрөр спортивнай көстүүм баар. Бу таҥас дизайнын Cold Dink диэн олохтоох хампаанньа оҥорбут. Тэрилтэ үлэ квартала креативнай кластер резиденэ буолар. Оттон быысапка үлэтин Тэтим хампаанньа толорбут. Чемпионат от ыйын төрдүс күнүгэр диэри Дьокуускайга ыытыллар. Уосайа 22 спортсмен Саха сирин бу аатыттан кыттан Россия кыайыылааҕын аатын туһугар киирсиэҕэ. Оҕонон ытыыга спортсменнарбыт түрдээх бэлэмнэр, талааннаахтар уонна кинилэри кытта өр кэмнэргэ биһи тренердэрбит үлэлээннэр, кинилэр элбэх сүүмэрэ ааһаннар бүгүн биһиги республикабытын көмүскүүр, чиэһин көмүскүүр ааты сүктүлэр. Уопсайа Россия регионнарыттан 24 регионуттан 189 спортсмен кэлэрэ күүтүллэр. Бу олус элбэх кыттааччы уонна олус таһымнаах кыттааччылар. Онон олус тыҥааһыннаах уонна интэриэһинэй оҕонон ытыы күрэҕэ буолуо диэн биһи күүтэбит. Көрөөччүлэри Саха сирин олохтоохторо бары кэлэн көрүҥ, кыттыһыҥ, бэйэҕит бэйэбит командабытын өйөөҥ диэн ыҥырабыт. Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕын саамай күүтүүлээх түһүлгэтигэр Дыгын оонньууларыгар диэри икки хонук хаалла. Бүгүҥҥү пресс-конференцияҕа үс сүүмэр түмүгүнэн финал чааһыгар ааспыт 16 боотур сэрэбиэй тарта, күрэхтэһиигэ кэтиллэр форматын тутта. Тыҥааһыннаах күлүмэх оонньуулар икки күн устата киин түһүлгэҕэ ыытыллыахтара. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Ньургуяна Егорова сырытта. Дыгын оонньууларын үс сүүмэригэр уопсайа биэһин аҕыс киһи кытынна. Быйыл быраабылаҕа кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Бу туһунан пресс-конференцияҕа бас судьуйа Иван Горохов өссө төгүл бигэргэттэ. Күрэххэ ордук мас тардыһыы мөккүһүүлээх буолааччы. Тобугунтан даанды даҕаны төһө эмэтэ билэбин итиннэ Иван Иванович туоххар прием прием быһыытынан итэттэ барда. Прием прием оҥорбут киһи ылар ылар диэн. Сөп өйдөм. Мас-рестлинг быраабылатыгар билигин оннук тутта сылдьабыт. Муус устарга үһүс сүүмэр саҕа быраабыланан барбыта. Тутум эргииргэ фальстарт киирдэ, онон ытыыга мишеннэр элбэттилэр. Сүүрүүгэ ньыалаһыы мэһэйдээһин иһин уһуллуохха сөп. Хас көрүҥ аайы спортсмен бырааска иккитэ барара көҥүллэнэр, араҥас, кыһыл карточкалар киирдилэр. Бу барыта көрүҥ сайдарын туһугар оҥоһуллар. 2018 сылтан федерация тэриллэн, улахан дьоҥҥо эрэ буолбакка, маҥнайгы кылаас оҕолоруттан саҕалаан өрөспүүбүлүкэ күрэхтэрэ ыытыллаллар. Быраабыла уларыйыыта бу хааччахтааһын эрэ буолбатах, бу көрүҥү хайдарыгар, бу уолаттар үчүгэй көрдөрүүнү истэһэллэригэр уонна барыларыгар тэҥ условия буоларыгар, көрүҥ сайдарыгар оҥоһулларын анализтаан, дьон санаатын истэн, барытын ырытан, ону уонна биир киһи маны быһаарыыны ылыммат, маны бу федерация исполкомун чилиэттэрэ бу маны барытын ырытан көрөн баран бигэргэтэллэр. Билиҥҥи отбору сүүмэрдии түһүмэхтэри систематын дьон-сэргэ сэҥээрдэ диэххэ сөп. Оннуттан эмиэ сөптөөх курдук. Эһиил эмиэ маннык же буола биһирэммит курдук буолла. Хаҥа этиилэр киирэ иликтэр. Оонньуу икки күн устата киин түһүлгэҕэ ыытыллыа бэс ыйын 27 күнүгэр күрэхтэһии күнүс үс чаастан, иккис күн 12 чаастан саҕаланыа. Турнирга бэлэмнэнии сыл устата барда. Бэлэмнэнии чааһыгар уже түһүлгэ тахыбыппыт тураттай тиэммит оҥоробут, топпут эрэ тиийэрин тиийбэтин көрөбүт. Хайдах буолуохтааҕын, ким ханна туруохтааҕын эмиэ барытын быһаарса сылдьабыт. Биһи өттүбүтүттэн, тэрийээччилэр өттүбүтүттэн 100% бэлэммит. Икки эрэ күн хаалла. Долгуйуу да баар, кыратык ыгыллааһын да баар. Ханнык баар киһи иччи улахан түһүлгэҕэ тиийэн баран өлбөөх тыһыынчанан киһи көрөн турдаҕына хайаатар да иһиммит долгуйар. Уолаттар түбүн туруктарын көрдүбүт. Бары бэлэмнэр. Үөрэрим диэн ким даҕаны бу күҥҥэ дылы ким да травмата суох бары бэлэмнээх кэллилэр. Быйылгы турниры биһиги ханаалбыт икки тылынан быһа эфиргэ көрдөрүө. Иван Горохов иһитиннэрбитинэн, мөккүөрдээх түгэҥҥэ хатылааһыны саха телевидениетын камераларынан көрүөхтэрэ. Турнир сүрүн спонсора Алексей Пинигин 3 мөлүйүөнү таһынан чемпион тренеригэр Бенелли сааны бэлэх уунарын иһитиннэрдэ. Бүгүн сэрэбиэй быраҕылынна, сүрүн бирииһи хайалара ылыай? Өрөбүлгэ Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын билиэхпит. Юрген Егорова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Татулуһун Дьүлэй нэһилиэгэр тимир көлөнү муоһалаан, үгүөрү үлэни кыайа-хото туппут механизатордар ааттарын ааттаан, үлэ киһитин өрө тутар соруктаах сонун тэрээһинньи Устроевтар дьиэ кэргэн көҕүлээһининэн сүрэхтэннэ. Нэһилиэккэ ханнык да уустук үлэ кинилэрэ суох кыаллыбат, тырахтарыыс уолаттар бу модьу техниканы салайар сатабылларын көрдөрөн түөрт түһүмэхтээх күрэҕи аастылар. Дьоһун көстүүлээх модьу техника биир субурҕанан айанныыр көстүүтүнэн туора күөл биир сарсыардата киэркэйдэ. Олохторун тимир көлөнү кытта ситимниир Дьүлэй 11 олохтооҕо бэйэ сатабылыгар уонна төһө эмэ сыллаах үөрүйэхтэригэр эрэнэн, бииртэн биир уустук тургутууну аастылар. Трактор муоһунан чууркалары иилэн ылан үрүт үрдүгэр ууруу, төһө да долгуйууну, ыгылыйыыны үөскэттэр, Герасим 60 дэһэтэйинэн кыайан таҕыста. Ыарахан, олох көстүбэт туохтаанан араганы көрүөххүн наада. Манна таһырдьа олорон көрдөхө дьон сөбүлүүр иин диэн. Хабына иһэ киирдэххинэ көрбөт эбиккин. Бэйэҥ бэйэҕэр эрэ хайыгын. Тракторга киирии-тахсыы, муоһу түһэрии-таһаарыы, сыыһа-халты туттуу суоттанан-учуоттанан барыта ымпыгар-чымпыгар диэри толкуйданан барда. Иккис түһүмэххэ уолаттар буруус маһы көтөҕөн аҕалан, киһи эрэ сөҕүөх курдук лып гына ууран көрөөччү үөрүүтүн үксэттилэр. 78-таах Тэрэнтэй Дьөгүөрэп эдэр уолаттары кытта тэбис-тэҥҥэ барыста. Сопхуос саҕанаттан 70 сылтан 87 сылга Амматтан от таспыппыт. Постоянно онно сылдьыбытым. Сарсыарда 5 чаастан нөҥүө сарсыарда үскэ түөкэ айаннаан кэлэр этибит. Нөҥүө күнүгэр сынньанан баран ол күн эмиэ барар этибит. Көлүөһэни трактор муоһунан кэтэрдэн ылан соруктаах сиргэ тугу даҕаны хамсаппакка, охторбокко олордон, былаахтар быыстарынан эрийэ-буруйа сүүрдэн, чахчы даҕаны тырахтарыыс уолаттар бу модьу көлөнү талбыттарынан салайалларын, трактор эмин-нэмин бэркэ билэллэрин көрдөрдө. Оттон бастакы түһүмэххэ чууккалары уурууга наһаа ыксаан хадара модовай. Онно бу кэнникибэр хата змейка бастаан хааллым. Бастакы тэриллиитэ диэтэхэ оҕуай туга. Ыгылыйыыта баар боҕо буллаа это кыттыбыт дьоҥҥо биһи таһатаабаппыт да буолуттан кыттан көрдүбүт. Главное участие. Лаеваны холобура ким эрэ иилэ хабанылан тэрийдэҕинэ уже хайдан иһэ бу. Оҥоһуннаҕына үсү зрелищный буолуо Түөрт түһүмэхтэн үһүгэр бастаан, биирдэ үһүстээн оскуола суоппара Герасим Кононов туох да мөккүөрэ суох бастаата. Василий Шестаков, Константин Васильев иккис, үһүс буоллулар. Кыайыылаахтар сүрүн спонсортан бастыҥ бэлэхтэри туттулар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.